سڵاو چۆن جەماعەت هەمووتان بەخێر بێن. ئەمڕۆ ڕیاکشنی یاری ئەساسن کرید بلاک فراگی نوێیەکەین کە بەناوی ڕیسینکەوە ناوێن ناوە. ئیتر نازانم ئایا ئەمە ڕیماستەرە یان ڕیمەیکە بە کاملی، بەڵام ئێستا دەست پێکە تقریبان 10 دقەیەکی ماوە، بەڵام با تۆزێک باسی بکەین. ئەم یاریە پێشتر ساڵی 2013 بڵاو بووە. بیرم دێ من ئەو کاتە لاپتۆپێکی کۆنم هەبوو ناوی HP 5045 شتێکی وا بوو، کارشاشەی HD 75-60 لەسەر بوو، بزانم هین AMD پێشەوەی ئەم RX و R9ەکانە بیانی باسی کۆنەکەم. پێشرە و کاتە بڵاو بوو ئەم یاریە بە CD یاریمانەکە، CDمانە کڕی لە بازار. ئێستا دووبارە هاتووەتەوە ڕیماستەریان کردووە و چەند گۆڕانکارییان تێی کردووە. یەک پێم وا بێ ژیانی ئێدوارد کێنوەی کە کارکتەری سەرەکی یاریەکەیە گۆڕانکاری بەسەردێت، ستۆریەکەیشی گۆڕانکاری بەسەردێت، وەکو ستۆری ئۆریجیناڵەکە نابێت ئەوەی پێشوو. وابزانم 9 جوڵای بڵاو بێتەوە، ینی 9 حوتی ئەم ساڵ. نرخەکەی تا ئێستا نەیانوتووە، بەڵام شتێکم بینی ئەیانوت کمپلیت ئادێشنەکەی ئەوەی کە تایبەتە ئەو ئەدێشنە، وابزانم تا $200 چیە. لەوەیە یارەکەی لەگەڵا بێ و هەنێشتی تایبەتی لەگەڵا بێت، بۆ نەفیگەرێکی لەگەڵا بێت و کارتۆنێک و شتێکی وە نازان، بەڵام تاوازم تا $200 چیە. ئێستا دەست پێەکە بەس پێشەوەی دەست پێ بکات تقریبان چەند دقەیەکمان ماوە، 8 دقەیەکمان ماوە با باسێکی ئەساسین کرید بکەین و باسێکی گەیم پاسیش بکەین، چکە بەزمی زۆر ناوەتەوە گەیم پاس. پێشتر باسمان کردو، بەڵام هەر باسێکیش بکەین شەڵە لە داهاتووشە ڤیدیۆی لەسەرەکەین گەیم پاس لەسەر ئەم بەرنامە تازەی سەرۆکی نوێی گەیم پاس ئینە ئەکسبۆکسە. ئەساسین کرید ئاخری یاری شادۆ بڵاو بووە 2025 بوو. هیوادارم ئەم یاریە هاوشێوەی یارەکانی پێشووی نەبێ، ئەمانەی ئەخیری دوای ئۆریجن خەڵکی ئەوەنە بەدڵی نەبوو یاریەکە، چکە تقریبان هەر کۆپی بوو. دوای هەنێ مەسجیانە خستە ناو یاریەکە و بەڕاستی هیەوە نییە بێتە ناو جیهانی گەیمینگەوە، بەڵام بەداخەوە لە زۆربەی یاریەکان ئەم شتە ڕوویدا بوو. ئاخری یاری شادۆ کارکتەرێکی ڕەشپێستیان هێنابوو، ڕەشپێست لەکوێ، سامورای لەکوێ، ئەساسین کرید لەکوێ. بەرحاڵ 2025 شادۆ بڵاو بوویەوە، ئێساون ساڵێک نزیک ساڵێکە بەسەریە چێ حەقوا بوو ئەمە تاخیرتر بێت، بۆی تۆزێک بینی ئەساسین کریدەکان هەبێت، ئەی ناکرێت ئەوە لەسەریەک. بەڵام چونکە ئەمە ڕیماستەر پێم وابێت، چونکە ئەمە ڕیماستەریان ڕیسینکە هەرچێک ناوێنێن کێشە نییە بڵاو بێتەوە، وەکو یاری تازە نییە. ئەم یاریە وەکو وتم لەوەی ستۆری لاینەکەی بگۆڕێ، ماپەکەی لەوەی دەستکاری زۆری کرابێت و شتێکیشم بیست ئەڵێت گواستنەوە لە نێوان بۆ نمونە ئەچیتە کەشتێکەکەتەوە و دوایی وەکو کارکتەر یاریەکەی گواستنەوەکەی زۆر خێرا بێت، وەکو جاران نابێت و لۆدینگ تایمەکەیشی گۆڕاوە. ئیتر بزانم چی گۆڕانکاری تێکرێت. ئەمە ئەم ڕیڤیلن ئەم شەوکەیسە ڕیڤێڵی شەوکەیسە نزیکی نیو ساعتە پێ تەسەوڕەکەم وەکو ئەوەی مێترۆوا بێت، واتە ترایلەرەکەی گەیم پلەی وەروەها باسی ئەو میکانیک و شتە نوێیانە بکەن کە لە یارەکەیە نیشانە درێ ئەم ساڵ. لەوڵۆ لەوەیە سەرەتا ترایلەرەکە نیشان بدەن وەکو سەرەتا، دوایەوە باسی ئەنجینە تازەکەیان بکەن و ئەو ئەلێمنتی RPG تازە کە لە ئەساسینەکانە هەیە چۆن تاقییان کردو سۆ لەسەرەمە، چۆن لەسەرەمە جێبەجێیان کردووە، باسی ئەوە بکەن، باسی چۆن بڵێ سروشتی یارەکە و ژینگەی یارێکە بکەن، بزانین چۆن گۆڕانکاری بەسەر هاتووە لێرە، چاوەڕێی چی بکەیت لە NPCەکان. ئەوە دەستی پێی کرد، با بچینە سەری دوای زیاتر باسیەکەین. بامە تۆزێ لای خۆمەوە کزیکەم، چکەم گوێم لەوی چ نابێت. دەست پێ نەکرد، نزیک 4 دقەی ماوە، 4 دقە و نیمی ماوە. بەرحاڵ نزیکی 30,000 کەس چاوەڕێیەکە هەر ئێستا لە لایڤەکەیە. ئیتر بزانە لە
تەنها لە کەناڵی فەرمی یوتیوب خۆیان ئەساسین جا لە IGNیش لایف کراوەتەوە لە شوێنەکانی تریش لایف کراوەتەوە لایفەکەی IGN 10,000 کەس سەیرەکە یەک خەڵکێکی زۆر سەیری ئەم یاریەکات ئەمساڵ بەڕاستی یاری زۆر خۆش بڵاوە بێتەوە ئەمەیشە هاوینمان بۆ پڕەکاتەوە یاریەکانی تریش ئەو فۆرزا کورە چوزانم ئەوە وڵڤرین یاریەکانی تر هەتاکو نزیکی GTA 6 ئێمە یاری خۆشمان بوو دێ بەرحاڵەوە لەسەر ئەساسین با باسێکی گەیم پاسیش بکەین گە دواییش هاتەوە سەر ئەم ڤیدیۆ ئەتوانی بینەر بی گەیم پاس ئەم گۆڕانکاریە خیر لە تویتێکی ئاشە شەرماوە دەستی پێی کردووە ئەم بەسمە پێشتر ڤیدیۆمان کردووە لەسەرەوەی کە گۆڕانکاری لە نرخی گەیم پاسەکرێ و گۆڕانکاری هەر لە گەیم پاسی خۆیان نەکرێت گۆڕانکاری لە زۆر شتەکات ئەم سەرۆکە نوێیە ئێستا تویتێکی کردووە پێرێ بوو وابزەمەیان دوێنێ بوو ئەیوت گەیم پاس هیچ نرخەکەی دابەزێ تەمانەوە دوای بە ڤیدیۆک بە درێژی باسی یەکەین باسی شەکەین چۆن کۆڵ ئۆف دیوتی لەوەیە هەر لە گەیم پاسە هەبێ بەڵام بە شێوەیەکی تر باسی ئەوەیە کرد ئەیوت گەیم پاس لە $30 و ئەڵتیمیت دێتەوە بۆ $23 پێم وابێ و گەیم پاسی PC ئەوانە لەسەر PC یاریەکەن لە $16 و دێتە $16.9 دێتەوە $14 واتە نرخەکەیان تۆزێک دابەزاندووە بەڵام هەر لەو تویتەیە یان تویتێکی تری کردووە بزانم باس لەوە کاڵێت کۆڵ ئۆف دیوتی بۆ ئەڵتیمیت نایە وەکو دەیوان بەڵام دوای ساڵێک دێت تقریبان دوای ساڵێک دێت ئەمە چۆن بڵێ دووفاقیە لە قسەیانەیە پێشتر هەر لە شۆکەیسەکانی سەر لەو کاتۆی کە ستارفیلدیان ڕاگەیان خۆم شێت سەیری ئەو شۆکەیسەمان کرد هەموو یاریەکانیان دەیوان گەیم پاس دەیوان گەیم پاس وەسەل واتە یاریەکانی ئەکسۆکس لە دەیوانە لەسەر گەیم پاسە بێ خۆ ڕاستە و قسێ لەوەی ئێستش ڕاست بێ هەر لە دەیوانە لەسەر گەیم پاس هەبێ بەڵام ئەگەری هەیە دەیوانەکەیان لە ڤێرژنێکی تری گەیم پاسە بێت نەک ئەڵتیمیت واتۆ لە ئەڵتیمیت واتە تۆ لە ئەڵتیمیت و پریمیەم و ستانداردەکەیە دەیوان یاریەکان گەیم پاس ئینە یاریەکانی ئەکسبۆکس بەدەست نێنی بەڵام بەشێکی تری گەیم پاسە کرێتەوە ئەمە بە پێشبینی خۆم بە ناوی ترایتۆنەوە ئەم بەشە تەنها تایبەتە بێ بە یاریەکانی ئەکسبۆکس خۆی ئەو ستۆدیوانەی لە ژێر چەتری ئەکسبۆکسن تەبعاان ئاکتیڤیژن و کۆڵ ئۆف دیوتیش لەسەر ژێر ئەفۆن لە ژێر چەتری ئەکسبۆکسن بۆیە تەسەوڕە کرێت هەر لەو بەشەی گەیم پاسە دا بنرێ لە دەیوان بەڵام لە ئەڵتیمیت و ئەو بەشەکانی تر دانەدو باسەوەی شەکرێت کە نەرمیەکی زۆر لە گەیم پاسە بێت لەسەر قسەیەکی ئاشە شەرما بۆیە تەسەوڕەکەن بۆ نمونە بە ئارەزووی خۆت هەڵی بژێری ئایا چی یاریەک لەسەر گەیم پاسە بێت چی لەسەر گەیم پاسە تەسەوڕ ناکەم بەو شێوەیە بێت چووکە ئەو اختیارە زۆر نادەن بە پلێر دوای کێشە زۆر دروستەکە بەڵام لەوەیە بۆ شێوەیە بێت بۆ نمونە کۆڵ ئۆف دیوتی لەسەر گەیم پاسی ترایتۆنە هەبێت لە دەیوان ئەگەر بتەوێت تەنها یاریەکانی ئەکسبۆکس بکەیت بۆ شتێکیشی باشە ئەوە شتێ باشە بەڕای من بینەر تاکو ئێستا 46,000 بەرز بۆتەوە زان باسی چیەکە ئەو دەستمان پێ کرد بە بچینە نایەوە 33 ساڵ ئەم چاتە لاگە لێرە At it again, can we? I thought you'd be done chasing fairy stories. بخير بي. Not yet. Roll and go. The anchor's on board and the cable's all stored. To be dandy dandy. زۆرم بیرە خاتەوە نزیک وابزان 2014 یاریەم کردی ڤێرژنە کۆنەکەی نەکەمە ئەمە سەرتاکەیت بەڵام کوالیتی بۆ وایە یەکتا خۆتخوازان کوالیتی باشکەم هەر بە داهێشتاپی دایمە ئەگەر کاراکتەری سەرەکی ناناسە ناوی ئەدوارد کینوەیە
if a man plays the fool, then it's چاوی only ڕەژی fools و persuade کەم and چاوی nearly هەموو get the کاتێک چوو devil. And all men will submit. هەنێ بیرم چوو پێدامڕە هەنێ ئەڵەمنتی تایبەت بە سکۆڵان بۆنسیژی تیا بێت کاری یاری یوبیسۆفتە ئەو یاری ئەسڵەن هەر سەرەتا لە ئەساسین کرید بلاک فلاگەوە سەرچاویگە چونکە بلاک فلاگ لای پلێران زۆر بەناوبانگ و زۆر حەزیان لێی کرد خاستن بە تایبەتی بەشی پایرت و چەتەی دەریایی بۆیە ئەوەیان بۆی زیاد کردن. Hey everyone. I have to Shall I say anyway? it Yeah, is so good to be here. I played Edward Kenway more than a decade ago, and you know, he's one of those characters that never really leaves you. Now, over the past months, we know that you've been waiting, or we know that you've heard things. And today, it is finally time to share with you what we've been working on. Assassin's Creed Black Flag Resynced is a faithful remake of one of the most beloved Assassin's Creed games. It's totally rebuilt from the ground up with the latest version of the Anvil engine and lots of new additions. Resynchronization with Edward's journey and memories. Same story, same man, but elevated. ناتوان ناوی بنان ریمیک چونکە ئەگەر ناوی بنان ریمیک ئەبێت ستۆریەکەی وابزانم بە کاملی بگۆڕن وەکو یاری جاران نەمێنێ بۆیە لەوەی نەتوان ناوی بنان ریمیک. Assassin's Creed Black Flag Resynced will be released on July 9th, 2026. Today, guys, you are getting the real تاریخەکەم ڕاست دەرچوو ever لە نۆی مانگی حوتی 2026 everything that's been rebuilt, reimagined, and some behind-the-scenes stories. But enough of my talking, yeah? Let's just jump right in. ئەڵا با سێرکەین بزانم چییە داو سەرتا گیم پلەیە نا ترایلەرە. Hello, pirates. Matt Ryan here, the voice of Edward Kenway. And this is Assassin's Creed Black Flag Resynced. 13 years after the original, this remake brings the classic game back to life, rebuilt from the ground up with the latest Anvil engine to deliver the most thrilling pirate adventure. All right, let's set sail. Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. یارەکەی ساڵی 1970 بزانم من باسی ئەو کاتە ئەگە زانیای تا لەسەر glory, freedom, and a search for a better life. لای منە لەوەیە خۆشترین ئەساسین من هێشتا هەر لە ئەساسین تووڕەم چونکە بووە هۆکارێ ئەوەی پرنسە و پێرژیان نەمێنێ دەسی لێ هەڵگرێت کۆن باسی کۆنەکەم بەڵام ئەم ئەساسنم هەر پێخۆش. Edward is drawn into their centuries-old conflict with secret locations and legendary treasures at stake. Along the way, he joins forces with infamous pirates such as Anne Bonny, Charles Vane, and Blackbeard. With them, he helps establish a short-lived, lawless republic following the pirate code and defying empires built on cruelty and greed. Together, their search for freedom, power, and riches, they'll fight across a treacherous tropical paradise. From dangerous waters to dense jungle, untamed lands and bustling historical cities. یوتیوبەکەکە بەڵام نازانم بۆ ڕەنگەکانی وایە ڕەنگی ئۆرنجی زۆر زۆر. The thriving and wealthy jewel of the Caribbean ruled by Templars, to Kingston's bustling trade hub. And Nassau, the beating heart of the pirate republic. Each city offers a distinct atmosphere shaped by opportunities and conflicts. جا بیرم تێت ئەنێ ئاژەڵی لەجندەری شتە بووە بۆیە بتکوشتە ئەوانێ شتی تیا بوو سایت کوێست بزان ئەوانە باسی ئەو ناکە لایتنینگی زۆر گۆڕاوە تەمەنەوە بە ڕێی ترێسینگ و پات ترێسینگەوە وایە بۆ شێوەیە. Even underwater exploration is more expansive, more beautiful, and more ئەڵێ perilous. ژیانی ژێر دەریاییان زۆر گەورەتر کردووە. With seamless access to cities and locations, the world feels truly alive. باسی ئەوم کرد بزانم چۆن لە کەشتێکەوە دابەزێ. Creating the perfect backdrop for a life on the edge, where freedom is earned
and danger is never far away. Time to draw swords, lads. The combat system has been entirely reworked into an action-oriented experience. لە کۆمبات سیستەمەکەی بە تەواتی ڕیوەرد کرا بە تەواتی دروست کراوەتەوە کردویانە بە ئەساسینە تازەکان چکە گۆڕانکاری زۆری تیا بوو. Land a perfect parry to open up your target for an instant kill. Then follow هەموو یارێکی ئێستا پێری تایە ئەوەی کە ئەتاکیان نەگەڕێنیتەوە ئەو بۆ شێوەیە. Keep track of your opponents. هەڵەی هەمووی تاینە تەقلید یەکەکە ئەوە تازەیە ئەو نەبینێ یان من بەکار بیرم نایە یان تازەیە. But fight recklessly and you will be punished. Whether you're on the hunt or on the run, mastering your environment is key. As you navigate through cities and jungles, Assasin you'll experience smooth and improved iconic parkour moves. From free jumps to back ejects and side ejects. These options offer a range of reactive movements, giving you tighter control, resulting in greater speed and deadlier assassinations. Being a pirate assassin often calls for a subtle approach. With Resynced and its rich stealth system, you can now crouch freely as part of your toolkit to approach targets. ئەبێ بەم شێوەیە بەڕای من ئەساسین یاری بکەین. ئەجا کاسڵێک دەدەنێ و کەسێکی تایەوێ بیکوژی بۆ نمونە ئەساسینێری بکەیت. In the original game, getting discovered meant instant desynchronization. Yes, this was a pretty big pain point. We remember. Now, action continues. Your objectives remain, but your target will react, and you must adapt accordingly. واتە ئەو شوێنە وەکو داینامیکە بێ گۆڕانکاری بەسەرکە ڕیاکتیانە بێ NPCەکانی ناو یارەکە. شتێکی ڕقی سەرەتایی نییە. ئەمە بەشی سەرەکی یارێکی هەیە زیاتر. چۆن لە دوورگەکانە بڕۆی بۆ دوورگەکان و ئای کەشتێکەکەتەوە زانام چ کەستیمایزیشنێکی بۆ زیادەکەن چی بۆ زیادەکەن کە بتوانی کەستیمایزی بکەین زانام باسی ئەوەکەن ئامەیە زۆر زۆر خۆشە دوورم کرد بەڵام پێشتر وەکو نیشان دەگرا ئەوەتە دیسانەوەاتێتەوە لێرەشێ. You now have more power and flexibility to overcome opponents' ships in any situation. You will engage in epic battles, boarding parties, and fort raids. All of these are back and as challenging, dangerous, and exciting as ئەمەیان تازەیە کە ڕایەکێشێ من ئەومە نەبینیوە. سڵاو ئەمە بەخێر بێت. 3 brand new officers make their entrance. Lucy Baldwin, the Padre, and Deadman Smith. Each officer has a unique narrative quest line that reveals their backstory. ئەمانە ئۆفسەرن واتە پۆلیسی دەریایین چوزانم بۆ لەوەیەوە سەر بە Deadman Smith, for example. شانشینی ئیسپانیا بێ وازم کێشت لەگەڵەوەی یان شانشین بریتانیا وازای زۆرترین کێشت لەگەڵ شانشینەکان ئەوکە چکە تۆ پایرتی ئەوانەیشە لەوەی کارکتەری سەرەکی بوون نە NPC سەرەکی عەفوان نە کارکتەر. بەخێر بێن بەخێر بێن. That's right. You can now find a cat or monkey for the jackdaw. Engage and plunder. زان باسی ئاژەڵەکی و لەجێندەرەکانە کات. Rogue waves. ئەمە بیر نایە ئەمە لە ئۆریجیناڵەکە ئاوا ستۆرمی گەوریتیە. Regaled by shanties new and old. For the voyage is long and the winds don't blow and it's time for us to leave her. Allah گۆرانیانێشم بیر دێ. Assassin's Creed Black Flag Resynced offers a deeper, more immersive adventure that remains faithful to what players love
while enriching the experience with enhanced gameplay features and fresh quests and storylines, including ones for the officers you met earlier and, just between you and me, new narrative arcs involving our old friends, Blackbeard and Steed. Defy لەیت بەشێکی تازەیە نەرتیبێت تازەیە کە بلاک بێرد و کارکتەری تری باس هینە NPC تری باس کرد نازانم چی in بوو the ultimate pirate fantasy. Gold دەبزای کۆنێکشنە چی بە لەگەڵیانەوە یان ڕایڤڵیت ئەبێ لەگەڵیانی ئەچیتە جەنگەوە لەگەڵیان پێش بڕکێ. With Black Flag Resynced, we set out to reconnect with the heart of Black Flag. From the start, the game intention was director. clear: deliver a faithful and enriched experience grounded in what players loved. We've rebuilt the entire adventure using our latest Anvil engine. Expect fully overhauled visuals, new additions that deepen its world, and enhanced gameplay both on land and ray at sea. tracing. Movement now flows more naturally from one action to the next, whether you're doing parkour across rooftops in Havana or fighting on the docks. Parkour builds on the latest design improvements from recent Assassin's Creed games, while still keeping Edward's classic moves. Combat now offers a more dynamic swashbuckling experience, driven by precise parries and takedowns. Stealth gets its share of improvements too, and the ability to crouch anywhere. They open up more tactical routes and subtle approaches, letting you shape the adventure the way you want. Naval gameplay also follows the same philosophy and offers more tactical options. New officers will join your crew with powerful abilities, while the Jackdaw's weapons can be upgraded with new modes to change up the fight. The sea now plays an active role in how you'll be challenged by the elements, whether in waves or influence how your ship will handle, while preserving the pace and freedom players remember. Assassin's Creed Black Flag Resynced matters deeply to us and to you. That's why we took the time to rebuild it with the care it deserves. This remains a solo, adventure, and character-driven experience. It is not an RPG. The focus stays on how you play and how you explore the world. As we develop the game, we organize dedicated workshops with our community. These early player feedbacks played an important role in refining many of these elements. Here's a look at the most recent visit. Hello everyone, we are here at the Ubisoft Singapore studio where we invited some of our biggest Assassin's Creed fans to discover the remake of Assassin's Creed Black Flag. They've had the opportunity to meet the devs, try the game and share their valuable feedback with us. Here's what they had to say. I still can't believe that I can help the dev team to make the game better. And from gameplay features to visual Xbox fidelity. بەڵام سیریز S و X What was interesting was not only to gather that feedback, but to understand why players reacted this way. They were incredibly passionate about Edward, how he moves, how he reads on screen, even the details on his face. That led to deeper conversations. Together we explored different approaches, tested ideas, challenged assumptions, and refined choices until the intent felt right again. The team's passion and commitment have driven every step of this journey, and we can't wait for you to see more of what we've been crafting. Oh, it really is so good to be back in this world. Now, I believe the Black Flag is one of those pirate adventures that never really left the players' minds. And it's also really special to be here today with some of the people who helped shape the game back then and who are bringing it back now. Jean, you were creative director on the original Black Flag, and Paul, you're the creative director on Resynced, who's leading the vision of this remake today. Now, before we dive into what the game is now, I'd love to go back for a moment. When you started building Black Flag back in early 2012? 2012. How was the world imagined in the first place? I mean, what were the pillars that were there from day one? Well, from the very beginning, one of the key central core pillar was fluidity, right? We really wanted a seamless experience, connecting movement, combat, and navigation, all very naturally. And it was the same seamlessness that we were looking for between naval experience and the ground experience, because the other challenges we were facing was to merge actually two fantasies, being a pirate on one side and being an assassin on the other. Without any friction. گەورەترین چالنجمانەوە چۆن ژیانی ئەساسین تێکەڵ بکەین لەگەڵ ژیانی چەتەی دەریای چکە تۆزێک دوورن لێکە ڕاستی شەکە
right? Something that would react to the players. ئەساسین خۆی ئەساسین ئەزانین لە چێ سەچاو لەوە سەچاو کردووە کە کۆمەڵێکە بوون لە سەردەمی پێوابی سەلاحەدین ئەیوبیە بووە کە شوێنێکیان بەدەستەوە بووە پێم وابێت لە نزیک دیمەشقەوە هیچ ڕەبتێکی بە پایرسی ئەوانەوە نەبووە کە تۆ تێی دیاری بەم شێوە دروستەکەی ئەبێت تێکەڵێکی لەگەڵ پایرسیە. You know, when you come back to a project all these years later, what stayed non-negotiable from the original vision, apart from the fact that Allah tişteki orijinalakət bə şew deskari nəkirdu. So man, the one thing that was non-negotiable is the original story of Edward Kenway. We have never approached Resynced story and Edward Kenway bə orijinal bmənət. Carry John's vision forward. And today we have much more room to do so since the game is engineered and rebuilt on Ubisoft's latest anvil. It allows us to push dynamism, gameplay, immersion further while keeping the original vision and story intact. You mentioned before how collaborative the original game was, and can you talk about that, especially with Singapore? Yeah, absolutely. It was a absolutely team effort back in the time. And I remember actually in 2012, when we first came here in Singapore, meeting Paul and the team to do what we call the blueprint, you know, this week of hard work where the game really emerged from the preparatory work. And Montreal worked very closely with Singapore. Singapore built key parts of Black Flag. The naval gameplay was built on top. ستۆدیۆکانی سینگاپۆریان زیاتر یارەکان دروست کردووە باسەوە شەگاڵێ ستۆدیۆکای مۆنتریال کە لە کەنەدا ئەوانیش یارمەتیان داوە. Places, locations, and gameplays, you know, like caves, underwater gameplay, forts, ships, and some major missions like the E3 demo that you worked on. Sense of continuity here, you know, not just in the game, but in the people making it. You know, one thing that really shaped Black Flag for me was how dynamic the scenes felt coming back to it for Resynced and shooting the mocap scenes in Toronto. The scenes just felt so dynamic, like the original game. And when it came to all the cinematics. چاڕی گۆڕانکایی زۆر لەوەیە لای کەسێکی تر وەکو back then we really wanted the scenes to feel alive, you know, we wanted characters moving, interrupting each other, exchanging objects, you know, and reacting physically, and that sense of movement was really part of the game's identity, I feel. ئەوە هاوڕێکانی ئێدوارد کێنوەی ناویارەکە ئەوانەی کە دانیشتون لە لایەکەکە ڕایڤڵەکانیشی ئەوانەی کە ڕکابەریەکەن لە سەر دەریا یەکیان بلاکبێرد ناوی بوو ئەو کەتریان ناوی برچۆتۆ لەوەی ستۆریەکەی بەو شێوەیە بوو بەو شێوە To carry on the spirit of Black Flag, we always remembered one thing: to rebuild the game with the original pillars in mind. لای من نییە لە یوتیوب لای خۆیان وایە ئێستا سەیری وێبکامەکەی من کە ڕەنگەکەی ئایبی نییە زۆر جوانە کێشەی نییە بەڵام لای ئەوان ئەو کێشەیە نازانم especially the facial animations, but that's important because that's the soul of the game. You men are the pariahs of Charlestown, and I would profit better by using your organs for chum and your bones for char. By Christ! And you know, when you add new things to a game that people really know off by heart and they know it so well, the fear is always that the people might notice the seams, right? Jean, when you played it, what did you feel? Well, actually, I felt like playing Black Flag, you know, and not even noticing where the original end was ending and when the new content that Paul and the team wrote was starting. And this is something really important. That continuity is very essential. You know, Jean, whenever we want to change or add something, we always question ourselves, does this belong here? Would Edward do this? ئەمە لە زۆربەی یاریەکان ڕیال ئەنجین پێنجە هەیە بەڵام ئەمە ئەنجینی تایبەت بە خۆیان هەیە نازانم چۆن ئەم ئەنجینە پارچەیە گەیمپلەی زۆر جوانە سەیرێکی بەڵام دوایی کە یاریەکە بڵاو بێت و سەیرەکی هەمان شێوەی ئەو پارچە گەیمپلەی نییە کە بینیوتە ئەگەر بە گوێرەی ئەو پارچە ڤیدیۆی بکەیسە نیشانیاندا ژینگەکەی زۆر جوان دروست کراوە گۆڕانکاری زۆری بەسەر کراوە بەڵام بڵاو بێتەوە بۆ شێوە بێ نازانم چونکە زۆربەی کۆمپانیای ئەو کێشیان هەیە
Yes, absolutely. بتوزك باسیشی بکەم زین لەسەر پلیستیشن 5 و ئەکسبۆکسە چەند FPSە بە چ کوالیتیە سپۆرتی ڕێی ترێسینگەکە. reflects that. He thinks everything will be granted, you know, that's the good life, plundering, etc. But then in the end you realize that you lost all your friends. Right? And so this is very important because he grows into someone that understands his own responsibilities and that makes him, like you said, very human. And that's exactly what I really lean چیرۆکی ئەدوارد کێنوەیەکن کە کارکتەری سەرەکیمان. You know, more than a decade. You know, it's the same Edward. چۆن ریبیڵدیان کرد چۆن دووبارە دایان ڕژاوە بەڵام ئۆریژیناڵەکەی وەکو خۆی بمێنێتەوە واتە گۆڕانکاری زۆر سەرەکیتیانە بەڵام درێژە پێدەری چیرۆکی ئەو کارکتەرە بێت. I guess that with Black Flag Resynced, there are some really kind of important decisions to make, right, Paul? And how did you approach those? So, Matt, with Resynced, we made a clear choice. It is a pure story-driven adventure, and we are fully focused on Edward's adventures in the Caribbean. As a result of this focus, we have elected to not have the multiplayer and not have the DLC. However, Resynced is built from the ground up with new story, new content, and new systems. But we're staying true to the conventional roots. Resynced is a 2026 take on the original legend. And for those of us who are curious, the original will still be the modern day, right? Black Flag played a really specific role in Black Flag when it was released. تركيزك نخنا سر multiplayer how it fit the franchise دوای back DLC then. بۆ زیاد بکەن. So, you know, back then in 2013, the present day reflected where the franchise was at. It was a transition moment, especially with Desmond's story and what it meant at the time. But now with Resynced, there were some changes were needed. ئێستا هەر کەسێک هەڵە سێسەیەکە لایف ستریمی یاریەکەی خۆیەکە مڵتیپلێری بۆ دروستەکە بەس تەناوەی پارە زیاتر دەرکات پێم وا بێ ئەوەی یاریەکە تێکەدا زیاتر ئەمە چێژی بۆ پلێران بۆ گەیمەران زیاترە بێتە بەم شێوەیە بێتکە دووبارە ئەوانەی کە بلاک فلاگیان نەکردو ئەوانیشی کە بلاک فلاگیان کرد دووبارە چێژ لە چیرۆکی ئەو یارە ببینەوە ئەساسن کریدی ڕاستەقینە نەک وەکو شادو ڤالهاڵەش خراپ نەبوو شادو ئۆدیسیەوەوان کە لە ئەساسین دەرەچێت ئەساسین 1 و 2 3 لای خەڵکی زۆر بەناوبانک و بۆچی لە بەرۆی دیێنەی ئەساسینی تیا بوو یارەکە لەسەر شێوەیەک دروستکرا بوو کە چیرۆکی سەرەکی ئەساسینکردن بوو ئەساسین بوو بلاک فلاگش بۆ شێوەیە بلاک فلاگ گۆڕانکاری سەرەکیەوە بوو کە بەشی چەتەی دەریاییان بۆ زیای کرد خۆشیەکەی لەوەیە بوو بۆ خەڵکی بەڵام هەستەکەی کە ئەساسین کرید لەگەڵ کاتە لە ڕێ لایدا ڕاستە یارەکانیان زۆر جوانتر بوو تۆ ئۆریجین زۆر زۆر جوان ئۆدیسی جوان بوو بەڵام گرنگ گەیمپلەی یاریەکەیە یاریچی یاریکەر هەست بکات کە یاریەکی خۆش یاریەکی جیاوازەکات و لەگەڵ یاریەکەیە تێکەڵ بێ. Has a special place in my heart because of his work on Assassin's Creed Revelations. Woodkid. Ah, cool. Yeah, that's great. Hey everyone, Woodkid here. I'm in my studio in Paris now and I have great news for you. I'm back in the Assassin's بەشی میوزیکی یاریەکەی دروست کردووە ئێستا بەشی میوزیکی یاریەکەی بەڵام شتێکی وە لەسەر میوزیک پڵان نەکردوێتەوە تەنانەت هەنێ مۆسیقاوشت لێدا لە کاتی گەیم پلێ بزان باسی چیەکە. And this time I'm very excited about what we've done. I know that Assassin's Creed Black Flag is a game that's very important to all of you. It's a game about escapism, about rebellion, about exploration, and these are themes that are very, very important for my work. You know, I've explored these themes a lot in my music. So I won't say too much, but I can't wait for you to hear what I've done for Assassin's Creed Black Flag. Especially for Black Flag Resynced means a lot to the team. We've been working on a newly reimagined track specifically for Black Flag Resynced, and we can't wait for you guys to hear it. Yeah, right. And, you know, music is just one of those things that the people remember long after they stop playing. I mean, I did. The sea shanties, I still play in my car now from time to time, you know. And this game means a lot to you, and we know that. Yeah, absolutely. This game means a lot to me, and I'm not saying that just because you guys are here. Just working on a game takes me back to 2012,
and we all want the game to be the best it can be, and we really hope that you guys will enjoy playing it. داش ئەگە بیری لێ بکەیتەوە بوو چی پێویستی بە مۆڵتیپلەیەر بێم یاری مەگە سکۆڵان بۆنز نییە یارێکە هەر لەسەر ئەوەی سکۆڵان بۆنزکە چەتەی دەریابێت هەر لەسەر ئەمەیە and rebuild and reimagine this wonderful world. It's just been such a pleasure for me, and I thank you guys for bringing me back. Before we wrap this up, I've got a little surprise for you. All right, this is something pretty awesome. I saw it today for the first time. So here we have an Assassin's Creed Black Flag Resynced Collector's Edition. It's a collector edition. It's a really stunningly well-crafted figurine of Edward Kenway sitting there, slouched like me, really. And he looks really cool, and it's crafted really well. And inside there's a notebook with all of like Kenway's diary entries and journeys about all of his adventures, and there's also a brooch and a cloth map and then some goodies in there for everyone. So this one is really cool. It's the first time I've seen it Edward Kenway today, and if you guys like it, then you're gonna have to get your own. This is mine. You deserve it. Thank you. No, you're welcome to take it. Yeah, thank you very much. Thank you. We can't wait for you to live or relive this thrilling pirate adventure with Assassin's Creed Black Flag Resynced. That will launch on July 9th, 2026. I just want to say thank you for all being with us today, and we cannot wait for you to experience it yourselves. Cheers. زانم گەیمپلەی تری بڵاوکەنەوە پری ئۆردەر لەسەر چی و چی دایانە ناو لەسەر چی باش بڵاوێن نەکردوەوە نەیانوت لەسەر چ پلاتفۆرمێکەوە دیقەتم نەدا ئەسەرتا لەوەیە نیشانیان دابێ من دیقەتم نەدا بەڵام بەهەرحاڵ بۆ پلێستێشن 5 تەبان لەگەڵ پلێستێشن 5 پرۆ لەگەڵ ئەکسبۆکسی سیریس ئێس و ئەکسە لەگەڵ PC و پێم وابێ بۆ نینتەندۆ سویچی دویش بڵاو بێتەوە یەکسەر بڵاو بێتەوە لەسەر نینتەندۆ یان دوای ماوەیەک نازان جارێتەنها ئەمە ڕیڤیڵەکەی بوو بەرحاڵ ڕاوتان چۆنە لەسەر ئەساسن کرید بەڕاستی خۆش دیار بوو و یارێکی چۆن بڵێ نەستەڵجیای کۆنت بۆ هێنێتەوە یارێکی بۆوانەی کە کۆنەم یاریان کردووە خۆشە دووبارە بچیتەوە سەرم یاریەت چەندێک گۆڕانکاری بەسەر هاتووە چۆن ئەو ستۆری کە پێشتر کردومانە لە یاری بلاک فلاگی کۆنا دووبارە ستۆریەکە دووبارە بێتەوە چی زیاد کراوە بووی تاوان ئۆریجناڵەکەی نەگۆڕاوەک باسییان کردووە تەنها لەوەیە زیادیان بۆی کرد بێت ئیتر بزانام زیادکردنەکە چۆنە ئەو کاتە یارێکە بڵاو بێتەوە بەرحاڵ ئەمە ڕیاکشنی ئەساسن کرید بلاک فلاگ بوو ریسینگ چاوتان لەسەر کەناڵ بێ ڤیددیۆیەکەی ئینشەڵا لەسەر گەیم پاس و هەموو ئەو هەواڵانەی لەسەر ئەکسبۆکس لەم ماوەی ئەم هەفتەیە بڵاو بووتەوە تقریبان 3-4 ڕۆژێکە هەواڵ زۆر لەسەر ئەکسبۆکس بڵاو بێتەوە لەسەر کۆنسۆڵەکانی لەسەر بڕیاری داهاتووی ئاشە شەرما چییە بێت چۆن وا بەم زوێە بڕیاریەوەیدا کە گەیم پاس نرخی کەم بکاتەوە کە بڕیارێکی زۆر گەورەیە بەرحاڵ ڤیددیۆشمان لەسەرەوە بێت و لەسەر یاریەکانی پلەیستێشن 5ش ئینشەڵا ڤیددیۆکەین چی یارێک بۆ ئەم ساڵ دێت و چی تازە بۆ پلەیستێشن دێت چاوتان لەسەر کەناڵ بێ سواس تا کوێرە لەگەڵم بوون سەبسکرایبی کەناڵ بکەن ئەتان بینەوە ئینشەڵا لە ڤیددیۆیەکی تر خۆشحاڵ بوو